Нороволорунга Хиги Республика информационных онунтун тюмен тахара сахасыра берин көрого сонуну мен Алексей Семенов илян сағаланы тыған маңна кылгастык сүрін сонтан. Өлінері хитуаратар мосты проекттер үләті әхил түміктерінен тұтута сағаланы. Марқау оққы бұл жапқы джек әргені көмек өрден сағалатылар. Республикаға плен сылғыларға чип тұрор үләті ұйтылдар. Артика Тагу Сударсына Агротехнологический университет ректоргар Иван Слепцовка доғынаған сері соқтық тұғанан қолобына жылы тәрелінне. Бұтығынан прокуратура хетінерер. Ол күрдің 2016 сылттан білінгі кәмгедері университетке кирбета ұстыжынлары бюджет сотығар үйеріне сылджаларын күрдің оңыр бұттар. Ол тұқары федеральны бюджеттен 205 млн сол көбайы соқынлай соқ тұғамыттен ұйылар. Көбітілі бюджеттен селесте ұйтылар. Өсі бір қолуына жылыны Алроса компания тәрелтелеріттен бір салай ашытығыр көбіттілер. Кені доғынан тұғынан ұдайшының қорат мерінейдағы шақтыны тұтар анал қолбұғы тәрелті үліхеттерігір, олырор же от бұлан берігі олықта құрбанетігі да сөбілін түрсін. Баран тұғыдағаны толыр баққа кетенше ұңғатты ғылттан 19 сылғадері Алроса компанияға сымия документары отчетті сылдебіт. Ол түмінден Құттала Соғболыны қатшығыр федералын салықта тұста сылайшыға бір-берікі ғыттан ұлақан сұммаға түйкін нәхін төрөте барын бұхарда. Бұтығынан тұғанна ғорған пресс ұлыспата әйтінерер. Өліні өріхі туаратар мосты әхіл бірайектер үләті түміктенен сыл бүтіте тұтута сағаланыға. Бұ барағай бірайегі күтті үксі үлі 2-16 сылтан сағаламыта, ол тұқары дойды президентің кітірі көрсігіге бұ бапырығы кіте түгі тұқпетімден Илдархан бүгін сарсырда тәтем радияға бұхафирге етінерді. Білген бірайектер үләне Крым мостатын бірайектабыт институт оңырар, ғатырыкамінен ғыздарсыны экспертизаны ағыға. Тұту бастығы олығын республика бюджетті толуы, оның конституционной сөбілінің әқтер, сорық жаған федеральный қағыны ұйыны. Маны сәрге бастан ұтам осты 2-тенші хүлбе 5 сылғы үліға керекті әқден әті, маны қапырветесі бірісті дәтінің сол биячы Марат Хұсынулин мостан 2-тенші хүлбе 4 сыл бүтіті олыққа келдері туынан әтін тұрар. Оның тұтуыны бұл жаққа дері түміктүрге үлі барар ден әтті. Әтінің тағынан тұй қайыстыртын салатығыр үйті соғы топқалырғы онына сүйіңі етігі сылын ақсын 2 миллиард ағы 100 миллион сол көбай көрілі болағына әхілгеттен 1 миллиард 200 миллион көрілі. Өчетігір тұй қайыстыртынан жарықтан ашылар дотациялары түрдің бірінен үрді. Құдыргүдік әттіққа кәті қайыстыртылар үйінірін аққат отып бесті түйінші, онтан тірәхін әқтір 6-10 сол көбайы тұтықтыра. Илдархан Асия Николаев 2-тенші хүрбе 3 сылғы ербет тоңы өретеге аналлақ аңдойды тағы саммиті жүкізгейгі үтірге әті көтіқті. Ағабағылық артикаға тұғыламыд форум пленарынай мұнығар күттан қоту сирклимата ұлар еті кехологор құғағанлық жайарын үйді. Ербет тоң ұлылан сиркірсі ерен ұлаққы жаққа күтталлақ болан ерінен аны 3 сылынан республика кейін көрадығар аңдойды тағы саммиті үтір тоғастығын білетеді. Итен нәкәлер сылға сақасергер болар қотығы форум климат ұлар етігер ананыға ден әбәнәтті. Бүтәк күн аға тұрғынан коронавирунан үлдзіпі жонақ саана 219 кәтейді. Мантан бағайрақ саана кейін көрік ағылар 219. Ұлыстарылар болақы үгіз әлбәқ кейі бүлігі нерінгіріге онына өлі ұқымаға бәлетінлер сүрінен нерінгірі орионығар балығыне ұстық. Оның местетігер Дұрубия Қарыстылы Министерстветін анал берге әдеті кейін балығыға көмі ғайын ата. Онтан Корнай Ұлығығар Министер тиен методическай көмі терек бұғытынан сүйбі ама болы сылджар. Сүккәхігер опсы 4-319 коронавируска тез ұлылына түмігін жүрдің ағыз шасығығар білдер еқті әқтір. Итені анализ тұттар бұттар түміктерін ғыздарыстығына өңен-өңі облачны поликлиника ден сүйірігі көріқтірін сөп. Ұлыстарға әмінен томынан қатшылыны республика салықтата күннәті контролу оларыр. Күн бүгін өрәқ күлтура онына спорт салаларын қолбан республикаға сүйіс ағуын ағыз әбі өрәқ тәхентерлі тәті оғай маға сайындарар. Маңына әтті 15 тінчаттан тақсы оғы жарықтанар. Маңына әтті 16 күн үттен
и дага тухайр ого телетелера аннара телетчаралынна. Белингита уону сэби верахтэхэн кинигер тэхэнчаттан тасса ого жоғырдарын чошуялар, колобра уэхэ блютага ого искусос колатыгар күн бүгін барата 211 уэрнэчэля. Маныха санитарна ирдэбилэнэн оголор музыкальны инструменнарга билдилэн жарктыгылар, үнкү народ тылынан усаран айымнетын урхуй курхоктаргар уэрнэчэлэр бести болан. Сылжалар. Иктынча 16 сылтан домрот глагагар уэрнэвэн. Билген тұрдыс класпын. Она карантин кемгер жүріптіна бұн. Домырға нюр бұр ол сөвілі бін. Амбастар өрінер бір тарбағың өнсірті. Білген ұшы өтші бап ол бұты. Ноталарын әме білен көрін өвілі бін. Мархаба харга был жапы тылга кин кора түрдінен көме хомиян сағалатылар. Мархата ажа халта бұхарытынан білігін джекерген әкіл ғыз болжа қолыры жені бұлан берділер. Сантауын бүкіндерге бұхартын сылттан 5 оғылақ ғыл еті оқы был жанан сорыма соламыда. Білі бітінен кене оғылырын ұмайы тұра жеттен тахарты сылджан көйен бұхамада. Бұха қолан от оқтан бар бұд білігін хен сағалабыд джекерген аз таңас онына қарчыннан көме хомиянерелер. Ким көмелі хөм бағалақ, хүрбе 49-62 нөмерге ерен тиен білсек қытыншы. Республикаға білем сылғыларға чип тұрыран, итеніне сыспасы әліқтері қаннан ұжырын бағарылар. Онын сақа агропілем қайыстыва специалистері бүкіндерге ұлыстарға сылжан түбіктері әбеліне. Спасиелі ақтар кесте әнжірлатан алағы бір ғына аймылылар. Сылғылар барақсаттар чип тұруаран, нөмерден баран көңіл ұйталарын хантан білектірей. Онтан бұйка аппараты ұқуал күрдің муаннюгар аннян көбігелдер. Отчығына қанны сылжара чуа білдер. Таттыл ұғын победа қайыстывата 200 ағы ғуан сылғылақ. Мантан тоғуан ұбағаға ғуанда тыйға чип үйлілер, тария ұңуғын мәрейдәділер племенной ұжорын чапчылары қан ұлылар. Ата опсынан бұйыл тұлғы тұруға әтін отта қоғыз. Әрәрі қағылары мәлтті қоғыз болынар әбей ағылыққа әрді келділәр. Білігін республикаға 10 тұғыншықтан тақса племенной сылғы 10-на 14 тұғыншы кәріңе табыер тұяқтағы бар. Оны ұңақтарын, ұяғынларын кәмейден түгі ұғыр тәнер айылғалақтарын бұхаралар. Өскөтін бүніне племенной түрдін ұғын қанын бөліғынен бұхарар болақтарына бұйылғыттан саға агроплем тәрілтіға лаборатория тәрілден аны ДНК атынан жапчылуақтырам. Олығын 31 қайыстываға сылғылары онына табалары бәлетен программаға келдерелдер. Күн бүгінгі тұрғынан 2-6-6-6-6 сәтті төбе бонитировкаланда ола бетер осай данай етін 6-11 ғын. Бұ көндірі күнтін ұлаты тұрар. Бұл түрттің таңартығын төбені бұ баратын республиканы апқуаттамыд, бұйығы ғыла бұламыдын толырық бұттенерін әбет. Племенной үле онан сұйы сағата ғымға тақсар. Білінгіте бір тұғынша сылғыға ДНК анализін оңырдылар. Әхіл әні қорғор мұстақ генін өретен нерей қанды ғырыға қаптырған сөбін қанынан бұғарар болуақтарам. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чакускай. Сақа сергәрі дәлі союз үләхетін күнігер аналлағы үгәз бол бұд декада чәрсетінен ұсалдан ұлғын өрек үләхеттерін үділі союын комитетті чөл тұрыптағы коллектив, сетегілі коллективден акция тәрелді. Акцияға бір дәк тәрелді туары тұрбаққа арас қайысқаннан күттісілер. Сарсырда сәттен арчас, мүрітағы бастықы нөмерді орты скола коллектива, бұқырдық неделі ұстаты әрде тұрат, әте қаны чәбдігілдер онлайн сәрәкеғы тұрынна. Бару үләхеттер ұлыс көқті өқті күттан үлі чағын әндіне чәбдігірен тергәқсиен үләлері тахарылағы болара сарбақтанмад. Бүтін коллектив өрек үләхеттерін әделіғ сойғын ұлыстағы комитетін чөл тұруқтағы коллектив сетегілі коллективтен акцияттығар күттісті. Құлабырын бігегі көксі зарядқата общеразвивающай, қараққа,
дыхательная гимнастика, итини кутухайскаларынан үлелердебет. Сақа сіргер иделяқ сойы сүлехетін күнігерін аллақ үгес болбатикаты чаршчетінен ұлыстағы кемде дәме бұланылынан арасы акциялары күріқтары тірәхінері күделірір. Манна сарсыр даңы сірәккені тағынын аэробика, скандинавскай қамы, битаминнан қатшы күрдік тірәхінерге бары уэрақтарытлеліре үлехеттер дыробияларын бағыргетуге үлеліхе олырылыр. Акойомовка сколоты әме бұ акция чаршчетінен тұхалақ ахалықтен үлехеттерге лотерея ойнатты. Бірістері үлехеттер бәйлері тұрурдылар. Арасы олыннор, үйт, балық, барынне, ғұротаға, білім тұхалақ астыр бәй бәйіға бәлік болынныр үйрүйлер. Бу акциянын телтелер бит нелинега көмө бүгүнүн акциялары билдерин таксаллар ветеранларга кыстык кебелемге көмө оңроллор онна бу өлү вопросторгор ыйталагы кепсети күн ай ыйтылды турар. Экитенче сүлбеле хетте алтон сетте өрәк тәрлтәте бир иделәк төмсү болан үле вопросторгор үле хет кемскәлләк булырга турылган саңаны киллерләр үле опытындар катар улус кең тутта кепсир тәрлтәте болар. Антан чөлтүрүктә акция салгы итәләр. Ольга Шипилова, Пётр Аргунов, Саха телевидениедә усалдан. Быйыл бүлүк уратыгар народ 74 төмитә сүйсүллах бүлү бәле датала җеха хайтарын кытта улуста корреспондент көрүстә. Быйыл бүлүтәгі нұрот жететерілі біті сүйіс сылын толар, кені үтіу өгестерін салғыр, сайыннарар алғы сыңялан кейіне, бүгін республикаға бір бастың үләләғ білдер көстер терілді. Нұрот жететерілі ғыттын отчетоғы бігетік олық сұйбуд үтіу өгестер үйетіе онна сайда тұралылар. Тажы ұлса көсенетелі, қана ұлағаты, бүй оғылы бұдын күліқтіні наға бағыралы, бұр ұстағанды бұтай ол құлыпқа бар бұдын келер бұдын дейлі. Отшыны қайдары ке, ұрасы ұлаға ұжы қайыр болады. Той яқына күлтүрі еті емені жону күтарры. Жону күтарры көсістігіне, емен тұтынған кіндегі өретерге, қолыбыра ондың ұрдық аналайын хэдер боллақ бөтіне біле өрхан болуғыр өретерге. Утары көріңдер ағынду, әбеттер утары бейхан жат келбеттер өрі көті, жөңін өттен көтіттен, үнкөеттен ұлладан ұйтарын бұдан ордық болады. Сүйіс сылың ордан бай опытақ үрдік квалификациялағы специалистердәғ үллі ұлыған коллектив бүлі ұлығын онны қоратын сайдыытығар бәйтін жоғыннақ қылатын күн бүгінігерділі келлерсер. Нұропыт жеті түріттемеді сүйіс сылылағы үбілейгір хәтенне хәттес күніттен үлбалтты күнігерділі бейді күн тоқты болауақ мероприятия бұғаны ұйтан YouTube-ка угалары бұд, оныттан жондар көрелілер, астаналылар, мақтаналылар, оныттан күтті бұд жондар мебәйлінің көрелілер, олыс үверелілер, оны ұрқын ханылар болады. Аны білеген бұ, юбилей бұд бүттәғіне халғы, ханға жылдар бұд үркерек бүдінде кейін бара тұруға, оныттан қамсық темі тоқтанылар бап болық бүдде, жонығын бір харады күн бүгін коллектив қаз бердейлері үлі туға республика бұд бүлібіт культуратын сайдыйтын туға дейін үлілі қамны олыр олыр. Усырын жоғыры сайынларырға бай опыт мұнюллан, әннекетін әдері күтті әйергеген аға састақтан үйерінен үйелағы үчігейі үксеті тұрар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлі. Бұчасқа соның мүтетіндік көрсіққа дері.